co budzą strach. Mówią nie kombinuj i dają znak. Nie ma się czego bać, wiem, że czasem masz tak. To tych parę minut, co mówią jak. To tych parę minut, co budzą strach. Mówią nie kombinuj i dają znak. Nie ma się czego bać, wiem, że czasem masz tak. To te momenty, kiedy ty sam potrafisz mówić sobie ten stan. Po raz kolejny odwagi ci brak. Ze swoim strachem ty stoisz sam na sam. Nie chcesz już więcej, nie możesz tak mówić. Spójrz na swoje ręce, ten strach jest wśród ludzi. Myślisz złe miejsce i chciałbyś stąd uciec. To także uczucie, którego się uczę. Już się nie bój i spokojnie może stać. To parę minut, w których odleciał cię strach. Już możesz ochłonąć, bo na twarzy jakbyś zbladł. Powiedz mi chociaż raz, no czego ty możesz się bać? To tych parę minut, co mówią jak. To tych parę minut, co budzą strach. Mówią nie kombinuj i dają znak. Nie ma się czego bać, wiem, że czasem masz tak. To tych parę minut, co mówią jak. To tych parę minut, co budzą strach. Mówią nie kombinuj i dają znak. Nie ma się czego bać, wiem, że czasem masz tak. Czasem się boję, każdy ma w tym życiu chwilę. Gdy lek przeszywa duszę, metry zamieniając w mile. Gdy strach otwiera oczy, spojrzenie przybija. Znowu męczy cię niepewność, parę minut to godzina. Kilka chwil jest jak wieczność, prosisz tylko nie teraz. Chcesz uciec gdzieś daleko, każdy poczuł to już nieraz. Sam nie wiesz gdzie jesteś, ciało w bezruchu zamiera. Musisz pokonać lęk, musisz pokonać go teraz. Wiem, to dobry moment w dobie niebezpiecznych wspomnień. Zostaw to gdzieś za sobą, możesz już o tym zapomnieć. Możesz przestać się bać, odkryć swą wewnętrzną siłę. Możesz przestać się bać, chociaż na to jedną chwilę. Możesz otworzyć oczy i dać ukojenie duszy. Wszystko wróci do normy, musisz się tego nauczyć. Już możesz ochłonąć, możesz cieszyć się i śmiać. Zapomnij o wszystkim, przecież nie musisz się bać. To tych parę minut, co mówią jak. To tych parę minut, co budzą strach. Mówią nie kombinuj i dają znak. Nie ma się czego bać, wiem, że czasem masz tak. To tych parę minut, co mówią jak. To tych parę minut, co budzą strach. Mówią nie kombinuj i dają znak. Nie ma się czego bać, wiem, że czasem masz tak. To tych parę minut, co mówią jak. To tych parę minut, co budzą strach. Mówią nie kombinuj i dają znak. Nie ma się czego bać, wiem, że czasem masz tak.